Ncwadi kaYona, isahluko 1, iyafundeka. Ke kaloku kwafika ilizwi likaYehova kuYona unyana ka-Amithayi, lisithi, "Sukuma uye eNinive, kulo mzi umkhulu, umemeze ngawo, kuba iindawo zawo ezimbi zinyukile, zeza phambi kwam." Wesuka uYona ebaleka eTharshishi emka ebusweni bukaYehova. Wehla ke waya eYafo, wafumanana nenqanawa eya eTharshishi, wayirhola ingqesho yawo. Wehla wangena kuyo ukuze aye nabo eTharshishi, emke ebusweni bukaYehova. Ke uYehova wagalelekisa umoya omkhulu elwandle, kwabakho umoya omkhulu ovuthuzayo elwandle. Inqanawa leyo yanga iza kwaphuka. Boyika oomatiloshe, bakhala elowo kuThixo wakhe. Bayijulela elwandle impahla ebisenqanaweni ukuziphungulela bona. UYona ke wayehle waya ezantsi enqanaweni, wasindwa bubuthongo, walala. Wasondela kuye umphathi wababhexi, wathi kuye, "Wenzani na, thonga kantini? Vuka, ubize kuThixo wakho, mhlawumbi uThixo angasikhumbula singabhubhi." Bathi omnye komnye, "Yizani senze amaqashiso, sazi ukuba kungenxa kabani na ukuba sibe nobu bubi." Benza amaqashiso. Iqashiso laphuma noYona. Bathi kuye, "Khawusixelele, kungenxa kabani na ukuba sibe nobu bubi? Uyintoni na umsebenzi wakho? Uvela phi na? Liphi na ilizwe lakowenu? Ungowabaphi na abantu?" Wathi kubo, "NdingumHebhere. Ndiyamoyika uYehova, uThixo wamazulu, owenze ulwandle nomhlaba lo womileyo." Oyika amadoda lawo ngoloyiko olukhulu, athi kuye, "Yintoni na le nto uyenzileyo?" Ngokuba amadoda lawo ayesazi ukuba ubaleka emka ebusweni bukaYehova, kuba wayebaxelele. Athi kuye, "Masenze ntoni na kuwe ukuze ulwandle olu ludambe lusiyeke?" Kuba ulwandle belusiya lusilwa, wathi kuwo, "Ndifunquleni nindijulele elwandle, ludambe ulwandle, luniyeke, kuba ndiyazi ukuba lo moya omkhulu uvuthuzayo uphezu kwenu ungenxa yam." Atyhudisa emazeni amadoda, ezama ukuyibuyisela emhlabeni owomileyo inqanawa, akhohlwa, kuba ulwandle lwaya lusilwa ngaphezulu kwazo ngengca zonke. Anqula uYehova athi, "Gxebe Yehova, masingafi, masingafi ngomphefumlo wale ndoda. Ungalibeki phezu kwethu igazi elimsulwa, ngokuba wena, Yehova, wenze ngokuthanda kwakho." Amfunqula ke uYona, amjulela elwandle. Lwazola ulwandle, lwakuyeka ukujala kwalo. Amadoda amoyika uYehova ngoloyiko olukhulu, abingelela kuYehova umbingelelo, abhambathisa izibhambathiso. UYehova wamisela intlantsi enkulu ukuba imginye uYona. UYona waba sembilinini wentlantsi iimini ezintathu nobusuku obuthathu.